Pagi ini si Rafa sebelum berangkat sekolah mau ngasih makan burung merpatinya, sekaligus mau mengecek burung merpatinya yang sedang mengerang. Sudah berusia 3 minggu. Waduh, kira-kira sudah menetas apa belum ya guys? Setelah itu Rafa pun lanjut mengambil jagung untuk segera dikasihkan ke burung merpatinya. Habis ngasih jagung, Rafa pun lanjut mengecek burung merpatinya yang sudah mengerang. Dan setelah dicek, ternyata telur merpatinya masih juga terlihat belum menetas guys. Waduh, padahal kan sudah 3 minggu ya guys, kok belum menetas juga?